Brother Saka. Brother Saka. Yes, who be that? Na me o, na good afternoon o. How work? Good afternoon. Out. Ah. Comot clothes for face now. Why you come dey cover face? Wetin happen? I dey shame. Wetin be this? Na my face. Wetin do you for face? Wetin do you for face? Na soldier. Na soldier beat you? Na soldier beat me. Wetin you do soldier? Thank you. Na market I go. I go buy something. And when I get to that market, I see one woman. She dey buy something before me. And that thing fall from her hand. You come help her pick am? No, no, I no help her pick am. You know, true, true, that woman get good backyard. Hey, yeah. And now I go now, instead of me now to pick that thing wey fall from her hand, na her backyard na wetin I hold. Go hold her backyard. Yes. So, and that woman dey enjoy me as I hold her backyard. The next thing, I no know say somebody dey look me at the back. Ah. The next thing, I just hear, "Boo!" Eh! Ah, e pain me. Wetin be that? Na punch. Who punch you? Na soldier. Eh, na soldier punch you? E pain me. E pain me. Na soldier punch me. He just say, "Punch me, punch me, punch me, punch me." The next thing, he just turn my face. He just punch me for face. Eh? Ah! Next thing, I just find myself. I don get to third heaven. Hey. I wan climb fourth heaven. I just hear, "Brother Saka, Brother Saka." Na my name which I hear. Na him make you come back. Thank you. Na what make me come back to the world. But if not, oh God. If not for what? I for beat that man. You for beat who? You for beat soldier? I for beat that soldier. You for beat soldier? Yes. Why you no come beat am? Wetin happen? Why you no beat am? Na because na Friday. I no dey fight for Friday. You no dey fight for Friday. Yes. See talk. I no dey fight for Friday. No worry na, na because say e no kill you. Next time wey you go do this kind thing, I pray say make e beat you, eh? Make your eyes swell wella, make you die. I think say you be correct person. I be your person na. So you no be my friend. Ah, ah, na prayer I dey do na. I be your person na. God go punish you for wetin you say. Ah, ah, wetin I do? God go punish. Ah, ah,